Nej puas tau pom cov mov pob kws? Peb yuav nrog lawv noj lawm. Nej, cov no yog mov kuam na. Hmoob cov mov kuam mov pob kws na. Cov no zaub qaub, xuas tes na. Ntev tsis tau noj qab kawg na, noj nyooj noj nyooj na. Thaum twg nej puas tsuam noj tshoob a? Xyoo a? Cas tsis noj xyoo no? Xyoo no tsis tau txawj noj ncej puab qaib. Xyoo uas txawj noj rau. Koj tuaj nyob no nyob tod me? Nyob tod. No tso, tso, tso. Tham mas xav noj ntau kawg. Nyuam qhuav noj. Ua tsaug npej. Tuaj tsev no. Ib co me nyuam hluas nkauj coob kawg ntawm no na. Nej txhob xav luag mas. Cov me nyuam zoo nkauj tshaj lawm, coob tshaj lawm. Nej nyiam tus hnav tsho liab, tus hnav tsho dawb, hnav tsho dub, hnav tsho ntsuab na. Lawv txaj muag ces lawv khiav tag li os. Tshuav cov nram no xwb os. Ntawd zaug kuv mam li coj nej los saib cov no kwv thiab cov npawg lawv kawm ntawv nyob ntawd no yom. Zaum no lawv tuaj kuj tsis tau tag thiab. Zaum lawv tuaj tas mam coj nej los saib dua na. Peb los sib ntsib li no xwb, thov sawv daws ho pab kuv like, kuv tiv tam rau kuv thiab, pab tiv tam kuv tus YouTube thiab na.